Exercise, exercise, exercise. Jog, jog, jog. Hindi tayo na. Pagod. No. No. No parking. Tira, tira. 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 Tingnan. Nga. Diyan na, diba? Dali, dito tayo. Iwan natin si Bunso dyan, oh. So, iwan ikaw, so. Hingal-hingal na ikaw, eh. Iwan ikaw. Bunso, iwan. Bunso, iwan ikaw dito, ha? Tambay ka dito, oh. Ha? Ano tayong pwesto? Pwesto ni Bunso. Pwesto ni Bunso. Iwan amin. Dito na dyan. Saan natin iwan si Bunso? Pagod na yan, oh. Sabi na, eh. Hingal-hingal. Yo, hingal na Bunso. Iwan natin muna. Yo! Iwan natin Bunso. Hingal-hingal yan, eh. Pagod na, oh. Awawa naman yan, oh. Ang pogi-pogi. Ayan, oh. Ah, Bunso. Hingal-hingal. Hanapan ka namin ng maganda-gandang pwesto, nak. Iwan muna ikaw. Hala, may miming. Hala, may miming. Okay? Iwan ka namin dun. Dun ikaw pumesto. Wakwak lang, ah. Pagod na ikaw, eh. Hingal na iyan. Hingal na iyan, hingal na iyan, hingal na. Dito muna ikaw. Dito Bunso, dito Bunso. Iwan natin dito Bunso.